Oras madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu estomihi 10 Februari 2020. Imana tersurat di 2 Petrus sada ayat 10 rodi ayat 20 sada dohot topik minggu Yesus Raja Nasangap Nabadia. Yesus Sang Raja yang Maha Mulia. Hujahama dihita tapai hutihu madibagasan rohat tabe sonoma didok hata ni Tuhata. Aidada huihuto kami akaturi-turian na pinikir ni nabisuk. Dinahupabotoho kami Tuhamu hagugoon dohot haroro ni Tuhata Yesus Kristus. Tung di ida mata nami do hatongamon nai. Ay di jalo do hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama. Di nama satu ibana sian hasangapon na tongami suaraon. Odo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana. Ima suara na hubigi hami rosian benua gijangi ujurap kami dohot ibana di doluk nabadiyei. Jadi lam hotma atong hata panurirangoni di hami. Jalatama marsitio patusi mahamu. Songon na tu palito na marsinodang di inganan na hulum. Pai matarida siulu balangari i. Jala bicar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna. Om maparjolu boto hamu. Dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tersurat. Anggosian rohani jolma. Ay dang dung sian tahini jolma haroroan ni panurirangon. Alai tinugihon nito di porbadia do. Ubahin na marsuara aka jolma disuru debata. Ima hata ni Tuhata. Maka tidak kon nasohiani ida secara kasat mata memang dang ulaun namura noni. Ulaun namaul do ya tiak kamang dohot tamuinang. Haru maka tidak kon naung takas ni ida sipata do dang apala pitor une. Dang apala pitor dasip. Bohamusema nasuhia ni ida. Bohamusema nasuhia binigi. Jala bohamusema nasuhia ni alaman. Maka tidak kon nasoni ida ni si malolong secara langsung talpedui tu namargabus. Ayolo maibana manabai doho mangurui baritai. Didok balga hape geleng do. Didok gajang hape pedek do. Song perberita uluki ate. Didok belga uluki hapedung dipatakkas tu nama merengi secara langsung dang apala songon nabi narita hon nai belgana. Anggo adong do uluhi alai dang apala songo belga ni nani do nai anggo kenyataan. Biasa-biasa do. Alai ditiki nama merita honi ibana sai songon nagu mapamangan nai idaon maddo. Belga ni narupani. Belga hiyan. Jala maka tidak kon nasoni ida secara langsung olo do gabe marninna tu ninna. Songon edde batahiyate. Ninna tu ninna do. Ninna apala opung na do si batu bara. Ninna apala tulang na do si panggabian. Ninna apala lay nama si pardidi. Ninna apala amang buru nama si harahap. Ninna apala bere nama si tabuna. Ninna. Hape ninna tu ninna do. Lapatan na daksit tok sokoni. Ninna tu ninna do. Kata orang, katanya. Ima moloso di bereng. Moloso dibigi secara langsung. Moloso dialami secara langsung. Gabi olo mangarang bebas. Di hati dakom mana sotutu. Di karang-karang ma. Di tabba-tabbai ma.
diorui madiba sehingga dang utuh be beritai di pabua magoma ipolana. Olodo gabe ipolanai otik uram-uram neima nagumodang. Yesui laus bulus hola nuram-uramna dakterida ipolana. Hamua kadongan saha porsiaon hurang lebih songoni manuaeng na niadupan ni Apostel Petrus di bagasa turpukon. Adong mamanang napiga halak jala mungkin sekelompok orang na mamaritahu Yesus Kristus si marhite pikiran na sa diri, marhite malo-malo na sa bing, marhite roha-roha na sa diri, hobar tu tafsiran na sa diri, dak sesuai doho fakta sejarah. Dak sesuai doho pamarita honon niya kapanurirang manang aka apostel. Dang sesuai dohot hata ni Tuhani. Jala tardok mahalakon panurirang pargagap, pengajar-pengajar sesat. Jala na jumorbutna dirajumi aka halakon do turi-turia sabing manang dongeng sabing na binaritahon niya ka apostali taringot tu hagugo dohot haroroni Yesus Kristusi. Jadi ala sohya di ida akapanurirang pergagapi tong Yesus Kristus jaladak ya dialami perjumpaan do Yesusi tidak pernah dirasakan perjumpaan dengan Yesus. Gabi didok nasida ma turi-turiat do nataringot tu Yesus nabi naritahun niya ka apostelna. Dongeng itu semua ninna nasida. Jala mungkin satiki saya dong do na porsea dia kana nidok niya ka pergagapi. Hamua kadongan, iman waeng na sinanggah ni Apostel Petrus songon natajaha di bagasa trupukon. Didok di ayat 10 nomi. Aidada hui huto kami akaturi-turian na pinikir ni nabisuk. Dina hupabotoho kami tu hamu haguguon dohot haroron itu hatta Yesus Kristus. Tung di ida mata nami do hato ngamon ne. Sebab kami tidak mengikuti dongeng-dongeng isapan jempol manusia. Ketika kami memberitahukan kepadamu kuasa dan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus sebagai Raja. Tetapi kami adalah saksi mata dari kebesarannya. Molo didok nadeba turi-turian manang dongeng do taringot tu hagugu dohot haroroni Yesus Kristusi. Apostel Petrus dengan sangat tegas madok itu bohong. Pergabus do nama dok si songoni. Nama katidakon na sututudui, namarnin na tunin na dui. Jala memang ima akibatna molosohya di ida sadiri, Yesui dakya dialami sadiri parjupangan na doho Jesusi, gabi mangarang bebas maibana. Buasa di doksi Petrus pergabus nama dok songoni, ay ibana masalah satu saksi mata ditiki marsangat Jesusi di dolok. Ujunan idok ni debata amai tu Yesus odo anakku haholongan di rohaku nalomodo rohaku di ibana. Akamang dohot taminang taringot tu Yesus na marsangap di duluk tumakas mai buita jahat di Matius 10 pitu ayat 1 ayat 5 manang di Markusia nang di Lukasia ayat 20 rodi ayat 30 onomi. Songon paralel ni turpuki. Paralel ni Matius 10 pitui. Jadi dang na asal di pado Apostel Petrus hatana taringot tu Jesusi. Dang na asal di jamitahon ibana taringot tu Jesusi. Dang na di patubu-tubu ibana hatai taringot tu Jesusi. Lapatan na molo di baritahon ibana Yesus Kristus ala memang di ida ibana sadiri do Jesusi. Dibege ibana sadiri. Dialami ibana sadiri parjupangan na doho Jesusi. Dang nin na tunin na rupani, dang hata ni halak di hatahon ibana, fakta do na binaritahon na. Laos alani pengalaman si songonima, mabahen lamhot haporsyaon na, songon na tabigin akin ditrupuki. Alani molo adong pamaritahonon na sotikos taringot tu Jesus Kristus, Apostel Petrus merasa bertanggung jawab lahu meluruskan beritai hobar tu fakta sejarah Nabi Notona sadiri. Alani molo tapamana turpukon gabi songon sada pembelaan ni Apostel Petrus doon maradupon aka pengajar-pengajar sesak di tiki.
Jalalau sekaligus cara ni ibana membentengi akan aporsiai ruas ni huriai taringot tupoda sitiopon nasida. Menghadapi akapendongengi dia ma na ikon ulahonon nasida. Jala dia ma nagabe pegangan di nasida. Narumikot si parangehonon doho si ulahonon ni akan aporsiai bukan pertama-tama bagaimana menumpas pengajar-pengajar sesat itu. Menghabisi perpudah haliluoni. Tahu. Si ulaun ni akasih hutot Tuhani ima bohado ibana asa unang tersesat. Bohado ibana asa unang tarela. Bohado ibana asa unang lilu. Radus dui songon nidok ni Jesus di Matius 10:10 husuru dohamu songon biru-biru tu tonga-tongan yak kababian. Dibaheni patas mahamu marroha songon uluk. Huhu lidang marohamu na songon darapati. Lapatanna tak pola dipapulik Tuhani hitasian portibion. Rupani gabe dibahe dunia khusus tuak kahala Kristen. Daong. Rap do akana porsiai. Rap do hita dohot akabebieti. Holani buhama bahenon asa unang gabe mangsa na empuk hita. Asa unang gabe mangsa na empuk ibana akana porsiai. Alanima didok Jesus patas mahamu marroha. Huhut lidang songo darapati. Cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Taingo tate dang buih hola cerdik ikut do tulus. Molo hola cerdik na idot tong na ditekankan bah olo dan nong gabe salah. Hamu kadongan saha porsiaw. Lau si manuaing na pinamana ni trupu jamita o siya kita bohado bahenon asa unang mamitor hatop-hatop pita porsia tu akan nama jamita ho Jesusi na so berdasar fakta Alkitab. Buasa. Sadar manang nasusadar hita kamang dohot tamuinang. Di partikianon, lam gudang dunwaing panurirang parga pengajar sesat. Na menyesatkan akan aporsiai. Na memaritahon hatani Tuhani. Holan marhiti pikiran na doho rohana sabing. Bahkan na menganggap turi-turia do berita na taringot tu Jesusi. Iko mana do hita saunari. Terlebih alanya ke perkembangan di media sosialon. Molodang marbisuk kita mamereng dohok mabigina di aka media sosiali. Buiru gabe munggil haporsiaonna. Si pamanatota jala si pasidingotta do akan nama dok pabuat turi-turian. Manang dongeng do nataringot tu Jesus Kristusi. Salah satu contoh rupanya kamang dohot tamuinang satu sadarion. Saya adong dope sebahagian halak. Na soporsea pabuat Jesus do na tergatung di silangi. Didok na sidadak toho Jesus Kristus na gatung di silangi. Si Judas doi ninna nasida rupani. Hatik penian na madoki dang nasian kalangan niala Kristeni. Sian non Kristen doi. Alai nakpe songoni adong do alasan nasida madok songoni. Didok nasida songonon argumen na. Molo na toho do Tuhan Jesusi. Tang mungkin ibana tersilang. Masa Tuhan disalibkan? Songoni marupani pangetusyon nasida. Masuk akal do kan argumen nai. Holani dak sesuai dohot fakta sejarah. Dohot fakta natar surat di Bibeli na nidok nai. Jadi bui do gaur haporsiaw ni halak mabigi aka pernyataan si songoni. Apalagi molo alang-alang do pe haporsiaw na. Terlebih dak ya dijaha Bibeli. Gabe murame bana munggil sian haporsiaw na. Jaledak sautik na gabe mualaf. Holan alanyaka persoalan si songoni. Atong molo songoni aha masyulota. Jala dia masitiopota saunang murahita tarela tu aka perpuda haliluoni. Tutuna perjulu hobar tu trupu jamitaon siulota jala sitiopota ima hot mahita marsitiopat tu hata panurirangon. Berpegang kepada firman yang telah disampaikan oleh para nabi. Tutuna nidok na disi ima, hatani debata na tersurat di Bibeli. Ido patro dihita, ido tolok ukur dihita menilai sesuatu. Molo adok tahilala na sopas, tasigati mahatani debata na tersurat di Bibel. Ima tabahed suha-suhana. Dos songon na maniuk palito dinahulum pa ima bicar matanyari. Molo didok ditrupuki siulu balang ari fajar. Ima tabay suha-suhana. Jadi molo tabereng rupani
dang sia turhata bibeli mata baik tolo ukurna. Na padua hon tong mata pamanat aka jamita nata bigih nuaing do takka par jamitai. Hatani par jamitai do na jinamita honna manang hatani debatado. Odo muse didok suhak-suhak na di turpuk na tajahatok kino. Dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon na tersurat anggosian rohani jolma. Kitab suci tidak boleh ditafsirkan menurut kehendak sendiri. Sebab tidak pernah nubuat dihasilkan oleh kehendak manusia. Tetapi oleh dorongan Roh Kudus orang-orang berbicara atas nama Allah. Lapatan na kamang dohot tamuinang akan na pinarguguan nito di porbadia say aka berita taringot tu Jesus do berita honon ni say aka berita las ni roha do berita honon ni say aka berita nauli do berita honon ni aka par berita nauli na ginuhan nito di porbadia dak yay madok au madok songonon angguau say ninna isi manganggu yate. Alayak ka na ginuhan ni Toddi, say matua dohonon ni Ido, Jesus madok songonon. Jesus madok, say Ido jamitan ni Jadi selalu bermuara kepada Yesusi. Mermula jala marujung tu Jesus. Jadi pusat pamarita honon na ima Jesus raja na sangap jala nabadia Ido. Di luar ni na mendongeng namay, namarnina tuninna namay atong jamok mahita. Amen. Martangyang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton tu bagasan rohanami bi. Asa di perbuihok katami perbuih na denggan. Di bagasan Jesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.